Consideremos un fluido de densidad constante y tomemos una porción del mismo, de altura despreciable, diferencial de altura, es decir, variación de altura tendiente a cero, con una fuerza peso, diferencial de masa por gravedad. Sobre este fluido está actuando a su vez la fuerza de sustentación del mismo fluido que lo rodea. Hagamos esta fuerza y esta fuerza. Esta fuerza es presión por área. Y la superior es presión por área más la fuerza que se le suma a este diferencial de altura, diferencial de presión por área. Al igualar esta ecuación diferencial nos quedaría presión por área más diferencial de presión por área más diferencial de masa por gravedad es igual a presión por área. Diferencial de presión por área es igual a menos diferencial de masa por gravedad. Recordemos que la densidad del fluido es igual a derivada de la masa respecto de la altura, del volumen, perdón. Donde dice diferencial de masa reemplazamos diferencial de presión por área es igual a menos densidad diferencial de volumen por gravedad. Bien, el diferencial de volumen es el área por el diferencial de la altura. Entonces, diferencial de presión por área es igual a menos densidad por área por diferencial de altura por gravedad. Reacomodando, nos queda que derivada de la presión respecto de la altura es igual a menos densidad por gravedad. Esta es la ecuación diferencial de la estática de los fluidos. Integremos esa ecuación, la misma porción de fluido la vamos a posicionar ahí. Esta misma porcioncita de fluido está ahí. Vamos a integrar, vamos a poner los límites de integración. I1 I2. La diferencia entre I2 menos I1 es H. Presión 1, presión 2. Diferencial de presión es igual a menos densidad por gravedad, diferencial de altura. Integremos entre presión 1 y presión 2. Diferencial de presión es igual menos densidad por gravedad es una constante por la integral entre I1 e I2 diferencial de I. Esto va a ser presión 2 menos presión 1 es igual a menos densidad por gravedad I2 menos I1, que es H. A la presión 1 le llamaremos P, presión final. A la presión 2 le llamaremos presión inicial. Presión inicial menos presión es igual a menos densidad por gravedad por altura. Despejando, me queda que la presión es igual a presión inicial más densidad por gravedad por altura, que es la fórmula general algebraica para la estática de los fluidos. Es decir, esta ecuación nos dice cómo cambia la presión de un fluido respecto de la altura o de la profundidad en un fluido con densidad constante e incompresible. Supongamos ahora que queremos calcular
la variación de la presión de un fluido en un gas, en este caso en la atmósfera. En este caso, la densidad no es constante, por lo cual haremos la siguiente salvedad. Supondremos que la presión y la densidad atmosférica son proporcionales, es decir, que presión sobre presión inicial es igual a densidad sobre densidad inicial. Sabemos que en la realidad no es así porque interviene la temperatura, pero veremos que en la fórmula final que lleguemos se va a ajustar muchísimo a la realidad. Vamos a tomar nuevamente la ecuación diferencial de la presión, partiremos de ella y vamos a reemplazar la densidad por esta variable y estas dos constantes. Derivada de la presión respecto de la altura es igual a menos presión por densidad inicial sobre presión inicial por gravedad. Nuevamente tenemos una ecuación diferencial, vamos a separar variables. Diferencial de P sobre P es igual a menos densidad inicial por gravedad sobre presión inicial diferencial de altura. E integremos. Vamos a integrar en los siguientes límites. Integremos entre altura 1, que va a valer 0, y altura 2, entre presión 1, que no va a valer 0, y presión 2. Lo voy a hacer acá. Lo voy a hacer la integral entre presión 1 y presión 2 de diferencial de P sobre P va a ser igual. Saco todas las constantes. Menos densidad inicial por gravedad sobre presión inicial por la integral entre 0 e I2 diferencial de I. Integrando me va a quedar logaritmo natural de P entre presión 1 y presión 2 es igual a menos densidad inicial por gravedad sobre presión inicial por I entre 0 e I2. De manera tal que quedaría logaritmo natural de presión 2 sobre presión 1 es igual a menos densidad inicial por gravedad sobre presión inicial por I2. Hagamos que la presión 2 sea la presión, la que yo quiera calcular, coma. La presión 1, la presión en superficie. Y a la altura 2, directamente llamémosle I. Esta ecuación me quedaría logaritmo natural de presión sobre presión inicial es igual a menos densidad inicial por gravedad sobre presión inicial por I. Esto implica que la presión va a ser igual a la presión inicial por E a la menos densidad inicial por gravedad sobre presión inicial por I. Esta ecuación es la ecuación de la presión con respecto a la altura. La densidad inicial es 1,21 kilogramos sobre metro cúbico. Esta es la presión del aire, la densidad del aire, perdón, densidad inicial del aire. Presión inicial 101.325 pascales. Bueno, la gravedad 9,8 metros sobre segundo cuadrado. Entonces esta ecuación quedaría que la presión es igual a la presión inicial por E a la menos 0,117 kilómetros a la menos 1 por I. Ecuación de la variación de la presión atmosférica.
Y aquí termina esta sección de hoy. Muchas gracias y hasta la próxima.